puta po tayo sa immigration. Immigration. Doon sa uh, Miss Alice Go. Remember that uh, we have talked about the uh, yung mga nahuli na mga 323 na mga Chinese sa uh, Baufu. And uh, remember that uh, uh, sabi ko sa na kung may kilala ka sa immigration and you attended a Christmas party kay uh, uh, Attorney Carlos Capulong? Uh, Kapulong? Uh, yes, po, Your Honor. And uh, you told me na kilala mo siya. At ikaw yung guest speaker sa Christmas party. Uh, Your Honor, I was invited. Hindi naman po talagang guest speaker po. Pero you are special kasi nga ako hindi nga ako na-imbita dun. Ikaw na-imbita. Uh, sorry ako. Okay. Mr. Uh, Attorney Carlos Kapulong, uh, gano'n mo kakilala si, ano, si Alice Go? Uh good afternoon your honor. Yes, good afternoon. Uh, good evening. Uh, good evening uh, your honor. Mag-good morning na, 30 minutes na lang. Yes, sir. Gaano mo kakilala si si uh Miss Alice Go? Uh good friend your honor. How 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 good is the friendship? Uh we met uh, over the over time, your honor. Uh we met uh sometime May 2021. And then uh communicating then um sometimes we go out for lunch or dinner and then during that time I saw her uh, when I met her she was not a mayor yet uh, she was an ordinary citizen she was a businessman a uh, businesswoman and then I met her again uh, personally uh, during uh, I think it was... Uh, sometime september of 2022 uh, i went to the uh, opening of clark international airport uh, all the lgus of papanga and uh, um, tarlac were there uh, it was the opening it was together with all the officials and the president was there my commissioner was there And that's ba the okay. time. Ba we... Bakit naman siya naisip mong uh, imbitahan sa Christmas party? Well, actually it was a, just a chance uh uh invitation your honor um because we're since we met uh, that uh uh, uh September uh, then we talked and then uh, we At have Attorney Kapulong uh, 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 uh ano mga pinamigay ni Alisgo uh, during the Christmas party. Eh actually po uh, I cannot remember your honor because I did not even uh, ask her to bring anything. Pero so, those who were there told us na namigay siya ng uh, ampaw. Actually hindi po totoo yun, your honor. Okay. Uh, Sige. Uh, I asked them again. Uh, you are under oath, Attorney yes, Kapulo, your honor. Ha? Yes your honor. Are you the uh, former port operator operation division? Ikaw na namamahala ng mga airports and seaports sa buong Pilipinas? Mula 2019 hanggang 2022? Uh no your honor I was uh, appointed or uh, designated your honor a uh, 2021 March and then until 2023 February your honor. So 2021 ka hanggang 2023 February na, your honor. Na Port Operator Division. Port? Operation Division. Yes your honor. Ikaw ang chief. Acting chief your honor. Acting chief So in other words, nakikita mo lahat ng labas, ng mga manifest, ng lahat ng mga buo ng lahat ng uh, eroplano, lahat ng mga ng lahat ng mga ship. Am I correct? Uh, we can check your honor. We can check po. What? Na, pwede po namin i-check your honor. Of course, you're the chief division na operating yes, na ano, ikaw 'yun. Yes, sir. Yes, sir. Di ba? Yes, Kung ikaw ang pinaka chief alam mo nangyayari sa lahat ng airports, sa lahat ng seaports sa buong Pilipinas. Am I correct? Uh, well, and you were assigned and you were assigned sa sa ano sa Region 3. Napasain ka ba doon? Uh, Area ng Bamban, Region 3. Napasain uh, ka yes or no? No, your honor. Hindi ka napas uh, Let let me can I clarify your honor? Hindi, dinatanong ko, claro. Napasain ka ba sa Region 3? Uh, I was assigned uh, way back 20 2010, your honor, uh, sa Clark International Airport as Air Alien Control Officer. No, Your Honor. Anong, saan ka na-assign doon? Nung na-assign po ako sa... Sa Clark Region. Clark International Airport, Your Honor. That was 2020-10. 2020-10? Yes, sir. At ano, uh, 20, yes, Your Honor. Until 2012, Your Honor. Hanggang 2012? Anong position mo doon? Uh, acting head supervisor, Your Honor. Mr. Chair. You have a law firm? Attorney? Wala. Wala your Honor. Are you related to Michelle Mabute? Uh, no, Your Honor. Isn't she your girlfriend? No, Your Honor. You have, a, uh, you have a child with her? No, Your Honor. Are you sure? Yes, Your Honor. Okay I want to make it sure huh? right now you are suspended, am I correct Yes your Honor why are you suspended uh it stem for a, it stemmed for a case uh, that i uh, a visa that i prepared and reviewed two two visas your honor that i prepared and reviewed uh, and then uh, There was a it was approved by the Board of Commissioners and then after post audit your honor uh, it was uh, determined that there was a problem with regard to I'm not sure your honor with the uh, uh, non uh, non registration of the entity your honor Okay uh, during the time that you were uh, with uh, not yet suspended together with attorney Gemma de la Cruz attorney Siriban and attorney Vera Were you a part of the hearing officer who heard the 9G visa? Uh, yes, yes or on, no? Yes, Your Honor. Yes, okay. And uh, during the time that um, you have um, been a part of these uh, hearing uh, officers, uh, have you encountered um, yung issue nung uh, 323 na uh, mga na-apprehend doon sa Bamban? No, Your Honor. No, no, no. I was the... Yes. I was the I was in uh, the airport that time, Your Honor. And during that time, uh, you have already established your uh, your position in that area. Am I correct? Uh, what area, Your Honor? Yung current before you were suspended. Sa position pa, I was uh, at the airport, Your Honor, 2021 to 2023 February, Your Honor. Kasi alam mo, Attorney Carlos, hindi naman sa pinagbibintang ang kita. Ako lang naman. Pero nag-wonder lang po ako dahil kayo po yung uh, Port Operation Division Chief for uh, 2021 to 2023. And then, um yung kaibigan mo, si Alice Go, na kasama mo sa Christmas party, And um, he wa she was able to leave the country na nagulo ang buong Pilipinas, hindi malaman kung saan siya dumaan. Alam mo, gulong-gulo kami eh, Torny. Actually, lahat ng mga Pilipino, nagtatanong paano siya nakaalis. And your friendship with her, and you being a part of that division for so long, from 2021 to 2023, give us a cloud of doubts about what really happened. But we are not accusing you of something. no. I hope you understand the uh, the role of this Quadcom in uh, investigating deeply on what really transpired. no. And uh, accordingly, uh, Mr. Chairman, yung 323 na Chinese nationals na nahuli doon sa Banban sa lugar nila Miss Alice Go, this was heard by the bureau of customs uh commissioner morente sino po ang uh, nag-hear ng kaso ng 323 foreign nationals who were apprehended apprehended from banban tarlac uh, i think the figure sir is 332 332 that yes that was the uh, operation Joint operation with the NBI and the BI. Uh, the hearing officer for uh, charging them uh, at the legal division, I think, was uh, headed by Attorney Arvin Santos. And then the uh, Board of Special Inquiry that uh, heard the Case was a uh, the retired uh, attorney Ronaldo Ledesma your honor. So uh, si Attorney Ledesma ang uh, hearing uh, officer ng uh, Bureau of uh, Special uh, Inquiry Board of Inquiry am I correct? Siyang uh, executive correct, chairman yeah. of BSI and si Attorney Ruben Kasibang ang deputy BSI. Tama? Mr. Chair, may I clarify, please? Yes, please. Mr. Chair, please. Good evening. Good morning. The the, resolu the, the resolution of the case was uh, prepared by Attorney Kalingasan of the BSI, and then it was reviewed by Attorney Casiba, and I approved the recommendation to approve. And then we submitted the approved recommendation for the approval of the Board of Commissioners. Ang tanong ko sa iyo, Atty. Ledesma, all of these 332 foreigners, do, I ha do they have AEP? Alien Employment Permit? Mr. Chair, please. According to the uh, records, they were charged under Section 37A7 because they were not properly documented and they did not have valid working visas and uh, permits. Yes, correct. But the case against the 249 Chinese nationals were all dismissed. In other words, hindi sila na-deport. That is correct, Mr. At Chair. At nandito sila sa Pilipinas, gumagala pa rin sila. Correct? I do not know if they are still here in the yes. Philippines, Mr. Chair. Andito sila. It's been three years. Now, ang tanong ko sa iyo, the process of getting a uh, 9G visa is to have the AEP, correct? Mr. Chair, please, the process of issuing no, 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 9G... No, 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 answer me. Ang sinasabi ko, the process of getting a 9G visa is to secure an AEP coming from the Department of Labor and yes, Employment. Yes, Mr. Chair. Correct? Yes, Dama. Mr. Chair. Is okay, it. ang tanong ko sa iyo, Atty. Ledesma, yung 249 na pinakawalan ninyo, meron ba silang AEP na galing sa dole? According to the records. According, the, to the according, records according, according, according to the records or according to the DOLE? Did you okay. have a due diligence, at DOLE, about the AEP prior to your issuance of 9G visa to those 249 Chinese nationals? Do you have? We did not. check. You did the not AAP, get a due diligence Mr. from DOLE? DOLE. Please, DOLE. Asan ang Dole? We invite the Dole. Can you kindly tell us kung yung sa Banban Tarlac that was apprehended by NBI and Bureau of Immigration have AEP. How many AEPs did you release for Hong Hongsheng. Hong Kong. Hong Shen. Hong Shen. Uh, good evening, Mr. Chair. Uh, I am Pagumagtoto Toto from uh, Dole Region 3. So, uh, per our um, alien employment permit uh, monitoring system, sir, both old and new, for uh, year 2021, we have uh, issued uh, 19 uh, AEPs or alien employment permits. And for the year 2022, your honors, Mr. Chair, we issued uh, 34. Wait. 2021, yung issued dami uh, oh, ni AEPs? 19, your researcher. 19. Oh, sir, ano, attorney Ledesma, they issued 19 AEPs a requirement prior to the issue one of 9G visa para sa kalaman ng ating mga kababayan. This 9G visa, kapag sinecure mo, mabibigyan mo ng tatlong taon dito magtatrabaho yung mga Chinese national na yan. Kaya ayaw nila ng SWP o yung uh, tinatawag nating uh, ano? Working permit. Ah, dahil yon six months lang yon. And AEP is one of the requirement of the 9G visa para makapagtrabaho dito yung mga Chinese na yan. And, of course, dapat, kung magtatrabaho sila dito, priority natin mga Pilipino. Pero hindi pinaprioritize. Saan ang galing, Ator ni Ledesma? Kung 19 lamang ang nakuwang uh, nabigay nilang AEP doon sa Hongshen, yung nahuli doon na 300 32, pinakawalan nyo yung 249, okay? Saan ang galing ang AP nila? The charge, they were charged, Mr. Chair, with working without visas and permits. Oo nga, nga eh, pero bakit nyo nga dinismiss eh, tapos pinakawalan nyo yung 249 eh? It's a matter of the rules of evidence, Mr. Chair. That's why they were released. <laughs> Wala na nga silang AEP. Diba? Sinasabi na ng DOLE, 19 lang ang ang AEP. Yung 249 na dinismiss nyo, pinakawalan nyo. Wala silang AEP. In other words, kung wala silang AEP, hindi niyo sila pwede bigyan ng 9G visa. Correct? Yes or no? We do not issue 9Gs, Mr. Chair, the, the BSI. It's the, it's so anong in-issue nyo sa kanila? They are the 9G visas are issued by the Board of Commissioners through the legal division. Of course. Not the BSI. At dumadaan yan sa Board of Inquiries of Special Inquiry. Don't fool me. Dumadaan sa Board of Inquiries no. yan. Dumadaan sa inyo. Yes. And employment permits. Permits, Mr. Chair, during my time there at the Bureau of Immigration, we do not, uh, we do not process 9Gs. Hindi nyo pinaprocess ang 9Gs because ang nag-a-approve ng Commissioner its pro the 90 visa applications are processed by the legal division legal division yes. and then sasa dadating? Dadaling siya sa bago sa dumating sa sino pumipirma sa kanila mga commissioners correct yes mr chair and you are one of the commissioner mr chair y you were one of the commissioner during that time correct i was member of the i was the executive chairman of the board board of special inquiry of course but you are also the commissioner tama yes or no Commissioner ka din eh. Assigned ka lang sa Board of Inquiry. Eh. Tama? Ikaw ay isa sa commissioner during that time and then you were assigned as the head of executive director of the Board of Special Inquiry. 'Di ba? Are you a commissioner during that time? Yes or no? What time? what date, Mr. Chair? I ask must... You know very well kung kailan ka naging commissioner. Ba't ako tatanungin I, I, mo? I was never commissioner, Mr. Chair. Ano ka doon? Officer in charge. Officer in charge? You were not a former commissioner of the BOI? Never, Ayan no? Are you Rolando Ledesma? Never a commissioner. Mr. Chairman, I will show you. Ayan ang, mga, ang pangalan niya. Ronaldo Ledesma, officer in charge, commissioner. Hindi ka ba? I'm yeah, not. Yeah. Wait. I was officer wait. in charge, not commissioner, Okay, Mr. Chair. Mr. Chairman. You are OIC. Yung function, yes, Mr. Yung Chair. Function mo is still I was OIC. But your function is still commissioner. OIC ka. In 2010. Okay. Alam mo, Atty. Ledesma, please, uh, you, you were an OIC. I was an OIC, Mr. O Chair. Oh, yan. 2010. OIC commissioner. OIC lang ko nakalagay sa akin. Hindi Tama. How many uh, Chinese people have you recognized during your incumbency? Mr. Chair. I don't remember, Mr. Chair. Mr. Chair. Congressman Nakop, with the indulgence of Congressman Fernandez. Ah, ano bang diferensya ng OIC at saka OIC Commissioner? Mr. Um, Lidesma, you answer the questions yes, properly. Yes, Mr. Chair. The Commissioner... And you wait for the acknowledgement of the Chairman before you answer. I'm That's sorry, the Mr. rule. I'm sorry, Mr. Chair. Okay, proceed. The okay. Office, The office, Tanong ko? I, are you asking something? No, no, no. Let him let him reply first. Sige. Sige. What is your response? The of a an officer in charge has limited powers, Mr. Chair. He cannot perform acts of the, he cannot perform acts concerning policies. He operates only on the basis of running the daily affairs of the office. But the commissioner can implement policies serious policies and guidelines. At ng OIC, Mr. Chair, you should, he often takes directions from mm -hmm. the uh, Secretary of Justice while a Commissioner and exercises discretion on okay. important matters. What are the instances when uh, there is a need to appoint an OIC? Often when may I answer, Mr. Chair? Yes, please. Often when there is a vacancy and the vacancy, vacancy for a commissioner or a deputy commissioner is vacated. Now, if there is a vacancy and an OIC is appointed and there is a need to change a policy of the immigration, can you not uh, perform the duty of a regular commissioner? We have to seek the permission of the Secretary, Mr. Chair. In fact, the, the orders, instructions have to be countersigned by the secretary. I agree because everything that uh, the commissioners, commissioners, uh, com the, how many commissioners there are in the bureau? There are. There is one commissioner and there are two deputy commissioners. Uh, two deputy commis commissioners. Right now there are three deputy commissioners, Mr. Chair. So in the event that a policy must be changed, uh, who? proposes changes in the policy is it the DOJ at uh, the SOJ or it should come from the commissioners or the members of uh, the commission it can be a proposal submitted by the board it can be a proposal submitted by the commissioner mr chair so in other words pwedeng manggaling sa inyo pwedeng manggaling sa inyo yes po, pwede mr chair sa soj Pedding yes. sa inyo eh diba? yes mr chair oh eh Ang tanong kasi sa iyo kanina ni ano ni Congressman Dan Fernandez, were you ever were you ever appointed as a commissioner? Sabi mo no, o ay silang. You're trying to you're, you're trying to give us an answer that you that you probably feel that cannot uh, pinpoint to you directly being or effectively performing the function of a commissioner. Eh yun din yun eh. Di ba? Yun din yun, eh. Di ba? Practically, all the, the functions of a commissioner can be done by an OIC except on matters where policy will be proposed. Correct? Yes, Mr. Oh, Chair. 99% ganun din yun. Dahil yes, pang sinagot, tinatanong ka lang niya kanina kung nag-commissioner ka, eh. Hindi kasi nagpapalusot lang, eh, Mr. Chairman sila, eh. Ano mo, ito yung bagong ano, eh. Ah, alam mo, nakakalungkot yung Pastillas Gang na sinasabi nila. Napalitan niya ng Pipino Gang. Pilipino. Bakit, mga peking Pilipino, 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 Pilipino na pinalulusot nila. Yung mga peking AEP. Na wala naman silang in-issue na AEP eh. Ang Dolly eh. 19 lang eh. Tapos, meron doon, may AEP, nakalusot, dinismiss nila yung kaso, pinakawalan nila 249 na mga Chinese na ngayon kasalumuha natin, yung mga foreigners na yon. As a matter of fact, Mr. Chairman, I will show you something. Dahil ito sa ginagawa nila, yung recognizing yung ating pong mga Chinese, mga national, ayan, Marami silang mga taga-ombudsman, ay sa ombudsman, sa mga, mga Bureau, of, uh, Bureau of Immigration, na mga empleyado nila na sukang-suka na sa nangyayari sa loob. Meron silang tinatawag silang Gucci Gang sa loob. Meron sila tinatawag na pas, Pastillas Gang at ang pinakamalaki ay ang Pilipino Gang. Pipino Gang. Dahil mga peking Pilipino. Pipino. Mr. Chairman, pakita niyo yung ano, yung nirecognize nilang mga sa ka naman nakakita, Mr. Chairman? 60 years old. 60 years old. Ha? Ire-recognize mo. Late registration, 60 years old, 50 years old, 49 years old. Recognize. At ang sinasabi, Chinese father or mother, pa, or ang mother ay Chinese, tapos Pilipina ang, ano, ang mother o kaya father. And then, kukuha ng birth certificate, na late registration, makikita nyo yan. Yung mga nandyan, 60, 50, 49. Yung mga Chinese na yan, Mr. Chairman, 18 years old pa lamang, pwede na lang piliin kung ano sila, Pilipino o Chinese. During that time of being an 18-year-old, doon ka mamili kung sino ka, kung Pilipino ka o Chinese. Pero 60 years old, 49, ganito kakapal ang inaprubahan nyo. Isa pa lamang ang nakukuha ko. Saying that all these Chinese ha? became Filipino. Kaya dumadami ang mga Chinese sa atin because of you. Mr. Chair, gusto ko lang pong tanungin si Atty. Ledesma. Bakit naging OIC ka dahil walang commissioner? Yes, Mr. Chair. O, ibig sabihin, ikaw ang commissioner. Walang commissioner, okay, ikaw ang OIC. Ibig sabihin, ikaw ang commissioner. Mr. Chair, I would like to declare that I'm going to file a resolution investigating the Bureau of Customs. Immigration. Ah, the Bureau of Immigration. and Mr. Chairman, Mr. Chairman, I'll be allotting, ako ito, Mr. Chairman, I'll be allotting my two-month salary here in Congress sa mga matitino nating mga kababayan na nandiyan sa Bureau of Immigration na makakapagturo kung paano nakataka si Alice Go using our airports or seaports yung dalawang buwang sweldo ko, ibibigay ko sa inyo. Dag -dag Help siya, us. Help us. This Quadcom is serious in cleaning our government. Join us, Mr. Chairman. Mr. Chair, kayo nung mabibigay? Yes, sa mga kapagturo, kung paano nakataas. I'm pretty sure, Mr. Chairman, because <laughs> I have checked the Kaap. Ang Kaap, meron silang mga biyahe papunta ng Kota Kinabulu, papunta ng Singapore, naggaling sa Clark, galing sa Subic, Galing sa Palawan, walang passenger. And they know the ports. They know the seaports. They handle the division of checking those flights going out and going in. Maluluwag ang mga seaports natin. Maluluwag ang mga airports natin. And our people, hindi lahat sa immigration. Thank you to all those immigration officers and employees who are faithful to their duty. But, but, to those who are bad ex, sorry, pero magkalaban tayo. Linisin natin ang gobyerno, tulungan ninyo ako, dalawang buwan na sweldo ko, ibibigay ko sa mga kapagturo kung paano nakataka si Alice Go with the help of our immigration officers.